Papa Predator, Ere Predator, Omila, how market? I've been busy since. Now we do wear buy. How market, how market, how market? Avijin bedside, Avijin Monore wish here. They dey wait for you, make you come tell the world the sickness wey your pikin dey, all this your pikin dey sick. The sickness wey your children dey sick, they dey wait for you. Oma ese nu ya tamia. A constant, constant. Ogun hia gbovi we gbivi we gbe. A grandchildren we ya da. If you don born, your children go end up for wheelchair. Your children children go end up for wheelchair. Iya fian wu, iya sungu. Uguwa. A mumu update, dirty boy, na what bear you are. Where? May you know now. You never come and come do video since, so you never come and come do video since. Come tell your fellow sick children. Mama dead body for Germany, no we ere wheelchair, handicap. Daughter miya emi no we we hu mi. Na na wa be you have agbon wa na sungu. A baby mama we no ho hua. Na a single mother masse, a single mother maso eh. Obe you know enter a single mother maso eh. No go ana gbera gbije. I never start with you now. Mama, I swear with you where. Come tell the world the sickness wey all this your bastard dey sick. E never reach when you want to tell them. Oma ese no ya tamiya emi ame ni bi we hu mi. They dey wait for you o. You say you wan come tell the world the sickness wey your children dey sick. E never reach. Sarah, abeg forgive your. He's not my brother. He's not my brother. And he will never be my brother. Na me senior and direct. When we dey grow, dey come. When we dey 10 years, 12, I dey beat am, na me senior am. Na very useless boy right from time. Audio. And I go beat am like the small pikin wey e be. E come dey rake for social media say he go beat me. Ogun iyan igi gbe mi. Ladianu don gbe me. Ladianu don gbe me. I go tell you say I first you read this media. And I go beat you well. Well. Ya zi, ya zi boy you are o. Next time you no go try am. I go beat you as I senior you for everything. Idiot, what you who are where? I no be your mate. Rudogu gbakun say you never reach 35. Ugbakun so no women we are we. If you when they womi womi ni best side now we no women. Come and tell you well, good morning, mommy queen. Good evening. Happy weekend, mommy. Okay, he say he wan come beat me. He wan come give mama dead body wey e dey, mama handicap, mama okay, mama cripple. One hand. He say he wan come see. Now all these people, he say he wan come tell them. Say the one wey dey carry all this one dey waka. Ena. He say he wan come tell them the sickness wey the pikin dey sick. Ena, okay, good. Leave it. This one wey e handicap, no fear we coma. He say he wan come tell them. Sorry, take. Oni, Oni awasowu. Come my Facebook, Oni, eh? Iwa balere. That one wey dey Germany. Me gbọ́ ni na ni ayé me gbẹ. I dey come for that one, that one. Okay? Ewe no bi omo na diri ye ho. Now those one, the money abie give you. Evidence is everything. Talk is cheap. Evidence is everything. He say he wan come beat me. That small boy, no, your head, rudu he. Rudu wu meti wu he, wu he no sell gi jue. Una we mo ya, we I go teach you lesson for this social media. Because I decide not to be on media again because he wear he raw, he wear raw zero. I no come because of star. Once in a while, person dey give star, he do arema. Na zero money. The time when money even dey, umaladia una wu. Udega gbon we no ho hua, una wo jua do ra ve social media. Oji, oh ya do ra. Na wa be you are no guana gbere. Eru hu dana ge. E Vivian no sungu. E Vivian nu he dede. To born at the age of 70, no be the thing o. Na me you come born better pikin. If you pass 30 something, that's why I talk and say if I reach 40, I no dey born again. Anything when you born, when you make you born above 40, the children no dey good. That's why the children when latest than born, when they born for are not good. E no good, man. Una go see am na. E no go fit post am. E no go fit post am. Till die, that mumu, e no go post because e know why. If they bring evidence, they go dey swear for him head. They bring evidence, they look. Bring your useless bastard. Bring them come out for the world. Na me, if you no bring them, I go help you bring them. I go polo them come out. Na me, you say you want to shine. Na my son, you say you want to shine. Ah, wa be you are, wa gbon do gbuwe. You say you wan come use me shine for people when you born handicap. Go, yeah. Oh, yeah, ye koma, ona fian wu ye koma. If ye ro pa ni ye be bie no ma ro. Who again? Don't have a nu wa do ya me fian na for the social media. Which other person for this social media when you say you wan come use me? You wan come use me? E never reach when you wan take give them wetin you, the proof of wetin you get about me and my son. Or my say, ah. E never reach that they wait for you. Oh. That they wait for you. Mama handicap, nyamu dia hewe. Mama, this one when he born three bastard, three papa, when his children, all his children dey sick. E think say na everybody dey born that kind pikin, that they wait for you. Nyamu dia hewe no do vio niya. May you come tell them the sickness when your children dey sick. You know now. You know say you even for that Bilbao when you dey, I no go reach Bilbao before I deal with you. That house when you dey, I go drive you comot. Who we are rude, man? Na me dey drive peg in the people dey comot for their house for the social media. They go need to relocate. They go comot for the house wey they fair dey yan ikpawa. Where you coming out? You see that bush where you dey for Bilbao, inside Bilbao, that bush. Egbon inuje, who are lehin wari? You coming out from that house, eh? Uwe here babegbe, udegave bastina nubiena, they are no longer safe. You know say you get nobody like you for Bilbao, you hate you, eh? All of the army, you know be, I go treat you like enemy. I thought say Bontrowe, anything we go keep Bontrowe and the children, now I go put my hand. You come say you wan force me, make me come dey defend Bontrowe children. Now what bear you are no jigboe. Now the same thing with you now. As you say you wan use me shine, a lucky osaze, no one sungu, a bad luck osaze, ne digwana gbibi where ya da. You see this, you and your bastard, them you know, why your boji. You and Bontrowe now are not the same. You are no longer my junior brother. You be my little useless brother when I dey even dey pity for. Na gboma mana na hohoa. Yenu hohoa na riwa hohoa ni bio. Yenu wa gbakun se na riwa ya fian wu. My little small rats. Junior brother when I dey pity for. You know how much my money you don chop. E go near here me. See, you no get juju when you wan swear for anybody. You no get juju when you say you wan swear for anybody. Because the juju don dey work for your bastard children. Awa kpodon o. The imbecile wey dey kpodon o. You no come tell them the kind imbecile wey your pikin be. I say make you post receipt, post receipt, post a receipt, post the doctor report of this bastard. Make I post my own. Oh, we are post eh. Where? Where mine where if your boy? Okay, hold that like social media. Frank Omozuo. Frank Omozuo when he tell you say he dey your back. Me, he me gbe Frank Omozuo in a gbe zanzan. Frank Omozuo me this stand me saga. When it comes to saga, Omozuo me this stand me. Omozuo don push you for saga finish. I see video when he do today, he can't go dey tell him God door, that, what do they call am? House arrest, the one wey dey house arrest, no rape prison. Frank Omozuo don push you for wetin go kill you, because wetin Frank Omozuo see for this social media na small. Wetin you go see, umi huwo. Awa. What happen? Take, take, take. Frank Omozuo don push you put finish. He can't go dey tell the one wey dey house arrest say make that one no dey do saga again, because he wan use you replace that one. He wan use you. Frank Omozuo can't go dey advice. He dey that, he say he dey that one house. I just watch the video small. He say make that one no dey do saga again, but he don push you for fire when he go kill you. No, we all finish well. Well, oh, we here do agwa zuo zuo. Before you go on live video, well, you go dey look for wetin you wan talk. Where they prove Iladian, I go beat you to the extent you go must bring this bastard doctor report to where Iladian. You cannot just talk and get inside. You are going to bring all these things, doctor report, because I go bring my own. Shey you say you wan lie? You think say na lie they take dey do saga for here? Oh, we wo ga ya we saga mana. No re Germany, no re Germany, mama dead body, three basi, three papa. Yo, you know, yo, you know. I get the proof of that one. You proof, okay? See the evidence here. Only you know time. We ye ya ge. Iya hu mi, aye hu mi, hu mi. Evidence raw. Oh, yeah, a wish oh, ye, oh, ye bigo, bigo. Iya diri ye, iya na fia. Oh, yeah, ana ya ye we. I use that one pikin talk to goat in a fia wa gioi. The proof is there. I no need to tell that one, make that one bring doctor report again. What we want see for doctor report again? When doctor talk and say the children dey sick. A may have not been a three different father, miss blood drop by man. Anyway, we are doing me fear. Ewa ni me mu ye pain, ni me guoho. EPC say, EPC, all those one. Oh, you don't know me for this media, my name. You my name. And your own go dey more easier. Your own go dey more easier. Household enemy. Ọgwụ awa dey more easy. May ye guohe ma wo ya ma wu we no wu we. You when say e dey inside, you want turn enemy, you want turn my enemy. You go regret that day. You say na lie. Eri ye wa bolo we, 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 we. Ohama mori ma gbe kuo we. Ovierere. You when your brain tiny like this. You say you won't beat me. Laredo gbene. Since morning now, you never fit come outside. I think say you don do video like 10 times. You don't even know who I am. Am I swing? They never start. Ugi ho hua. I've not even started with you. You never do video since morning. Oh. Abi you don't do one. You don't manage do one. Where work by there? But you don't suppose come out now like three times today. Because you say you won't come give them. Iwa do gbi me. Wa do gbe me. Wa do yo ya gbe me. But I dey busy since. If not be now, na only this mama dead body now I don do video for since. I dey busy. I say make you come beat me because me dey work on you. I dey work on you. People no like you for that Bilbao. Where? Wetin make me be dey beg or no be say you be anything? Me mo where? Sorry, sorry. Me mo where? Wetin make me be dey say make you leave am like that because ogun ogbiye bottle bottle wey children na thief. And ni oji agbonje mi. Because I no want make e be say fight go come come. You come dey like the mommy. Emi no gbe gbibi we na mi, emi he wa ri boy, anybody wey be your enemy. Na you first talk and you say you wan come give my enemy. My enemy when he get six children, even ya who ye koma. Who I don't give any agbi I never see am since, so me my deg any. You when he say you wan come lie for my head, na me don bring proof when your children take dey sick. Mary so ladiane we my head ladiane. I say make you come out. You don't realize there is nothing like blood. When it gets to do with born throway, with this bastard, a lucky osaze no gun here, gbe no gun ka gbe ne, thief anini. Nothing like blood. You know how many, you know the kind enemy when you get for Bilbao now. Nobody like you for Bilbao. I go use all of them finish you. Me, I no need to go Bilbao. Ije Bilbao. I no go go Bilbao. You know now. When I no need to come dey talk, even dey talk cho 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 for here. Yeah, yeah. Now from na here I go dey. I go finish you for that Bilbao. Oh, we man like ane oni agboa. Iri obohin. Emi no gbuhua. Anybody wey wan kpai you, iri eho ne iri agbada ne iri osisi ne no ya gboa. When we now who we? Who we mu mere you say you wan come give my enemy make dem kpai me. We see we fit kill each other. Ami o no ka gbe gboa. That house wey you dey for inside bush for Bilbao. You we oh we here le here and anytime everything wey you dey do for there, I will come dey post everything here. Anything wey you get about me, post am. Anything wey you get about me, post am because me, I never start. A lot of things dey come. Nobody like you because you who zan or who Bilbao, and you know it very well. Ehia we ya fe fe fe. Emi no ya elu nu were. Say you want. Ah, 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 ah. Away. There is no future reconciliation. This one is over. When I mean it's over, when I say born throway over, born throway and the bastard children over, I mean it. Any household enemy. Na he come out. Na he first start to dey insult my pikin. The very first day when that thing start, after I don talk to am for inside house, e dey curse me. Make e play the record when I take dey, when I dey send give am. Before e come come out. Na Costa Costa and right. I come reply to Costa Costa and say, "Shey una dey push am for saga? E go beat your mama o." I come Costa Costa and dey there dey jump up and down. I come reply na wetin I write, I screenshot everything. Say, "Shey una dey push am to saga? Oh, make e saga Queen Rita, make e saga Queen Rita." E go beat Monica o. E go see reach Monica, e go beat am. Na this useless papa imbecile, papa predator, papa predator. E come see my comment, e come dey curse me. From there, e come say make dem dey insult my pikin from that comment section. Na him first start. E come join dem for that comment section. Na for that video, make una go watch that video. Na for there e for come dey rake. Before me come call for that video, come dey rake. E say e go beat me. Lucky ya gboa. Agbina gboa baby ba oni aso abe you weko. E come dey rake for that video. We no we agbi me, we are meeting with Mobokpa. We are meeting with Mobokpa. We na rake. Na there e for start because e don first dey in mind. And this your son is cute. Make una rest. Peace no go fit reign. If you wan go let peace reign, make e go reign for your side. Peace no go fit reign. Household enemy is very good that you know household enemy, so that you go know who e be. Na good thing o, no be bad thing. I no know why una dey look am as bad thing. If you wan go settle with your enemy, make you go settle with your enemy. He na my enemy and na my enemy for life. Yes. When Queen Rita call me say the bunch wey children thief, in I say na them, because even the lucky Osazeno na sungu bad luck. That one fair know say they be thief for Ondo. Ojiya Kahin, they dey thief. Their mama born them, throw away them for gutter. What do you expect? So when I say they be thief, they be thief. Isose gbiyan yen fian wu. But throw away children, eight children, be nine children, no one good. No one, no by man. After the evil wey that one still do, no one good. We are not blood, abeg, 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 abeg. Wetin me dey do am now? Wetin me dey do am for that biba so? He go use him mouth come talk am for una for this live video. Then you go know whether blood dey, whether blood. Me, since he say, if you no hear wetin he talk, he say he wan come give me to my enemy. Mama Basi, when he born six children, when the children die for coma for this social media, oh. Sorry, sorry. Oh, Nancy, my darling, I see you, my love. I see you. There's nothing like blood. There's nothing. For am to open mouth, he say, I see, he say my enemy when he dey the social media, they don fit carry one of my one hand. I see, he say the people when he dey talk, they don carry one of my hand. Iya mo be me, they fit carry my hand, they fit beat me. Wetin me go dey do am? He go come dey tell una for this social media. All hand wa tamuwa. Ya go go. Now wetin I do? Wetin I do, but when I small, wetin me go do am go worse. My sister come even dey talk to am. My elder sister come dey talk to am. He said no. He said won't come beat me. We'll see now. Oh, we almost to be me. To we to be me. The people dey wait say he come tell them. Na the next day, he come tell them for a live video. I no even know. Na the following day, I come see am in the morning. Say he come dey talk say my pikin enemy. He say he wan come tell them. Say my pikin enemy dey sick. If your children no dey sick, how you take know say my pikin dey sick? Na you born am. When I take tell you, or when I take get complication for my pregnancy, do I have complication? When? He say na so me born. Make me come tell them after 1 week wetin make me no come announce. Me when he born, the next day na I enter live video for hospital. The following day they discharge me. I no do content. Mama dead body, they no born am make she do live video. They no born am make she announce say she even get the bastard belle when she born so. That bad head pikin when she born, that down, that ugly sick pikin when she born. She no fit even talk say she get belle. How much more say she wan do live video and announce? Oh, wow. She wan die. She wan die. I carry my belle for this live video. Born now. The day when I born, I do live video before I go born. The next day, I do live video. I dey hospital bed. This idiot, a lucky Osaze, bad luck Osaze. He say me don born since 1 week o. He say make me, no, make you come tell them. Since na you know. Na you know the date when I born. You come and tell them. You say you want to come and tell them, come and tell them. He say me don born since 1 week before me come talk say me born. Really? Really? So na lie you come say you wan come take follow me do saga. See the useless children wey e born, eh? Rien. E no dey proud. E no dey fit dey show them. Just ignore him. Whether I realize you no realize, that's not my business, my darling. Only a business he make. All him enemy for Bilbao, me don connive with them. He know now. All him enemy for Bilbao. I no go go Bilbao. As he take dey use my money, I go finish am. He no go get document for this Europe. Either they deport am or they go jail am. All the crime wey he don commit, I go use all of them against am. I just dey tell you now, make you for your know. Wetin go make me come Bilbao, say I come, na to come give official report about you. I go teach you a lesson wey you no go ever forget in your existence. Owi me we aya fian. He say he wan come give my enemy things to beat me. For this social media, you don see anybody wey fit beat me? Really? Who be that? Who you wan give something to beat me? Who? Who? Okay, you say you wan come lie. Okay, we are daughter. Me, I no go carry you go juju o. Because for the lie wey you talk, I no go carry you go juju because there is no juju. Juju no dey wey be say e dey kill instantly. Say you lie, ogbua. I go go swear am for you, he go kill you instantly. No dey, because if to say e dey, na that one I for do for you. Only me I will know where who wa fian who. As e no dey, I no get time for nonsense. I no get time to swear. Go come dey well. No, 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 no. That's why I don't do juju. I no dey swear. If to say juju dey when they swear, when as you lie, so the juju go kill you, kill all this bastard as you dey talk, as you dey swear am. All work with you when now. Even if I no get money, I go borrow money take do am. Yeah, well. So as far as say e no dey, na another way I go use for you. I go use love for you. I go use everything. That are you that when you dey shop. That are you that when you dey shop, I go cut all of them for your head. Ya gia gia ya where you will go back to begging. You will suffer. That useless are you that when they smoke igbo, I go cut all. All your fraudulent act, I go report you. You know what make me like your own? Now you na household enemy. I get everything to crush you. If you get anything to report me with, go and do it. Yes, your boy, because me, I don't stand for your case. I go treat you like enemy. Now I'm treating you like enemy. And that enemy, now you go remain till you die. We were all on live video when you gave birth. Those na saga talk. I know now. He say na lie. That stupid, useless awu. You're the one be say if you don't lick toto finish, look him mouth. Unwe man oyala luhe de de no ku. Uhe de de ne siran siran. This one wey they fuck finish for Pamplona, nobody carry. Ni ya ho ne ya mami no mu. Because he no get no woman, no young woman go fit stay with am. All him friend for this Pamplona when he first get, if you see their woman, the woman wey they put for house, young. Him cousin, they dey Italy. Those one go, those one work. Na Mali, na Kennedy, na my mama sister, my mama sister in pikin. Wetin dem dey call that one? E dey TikTok. If you see as they fine, see their woman, young, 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 young girl. That thing. No young woman fit stay with am. No young girl fit stay with am. Very bad character. You know, use when they say Benin useless character. Now that one get. No young girl go fit bear am for the same house. You know how many times Edede don see call police for am? As this Edede useless reach don hold. Where Edede when he frustrate for see talk say single mother better pass am. E no dey help am for anything. Na only to smoke igbo fuck. Na only that one, that one go carry belle do everything. Na only that one go dey cook. That one go dey take care of pikin. How many times me, we don tell am, we the girls, we no fit stay with the kind man wey e be. We no fit stay with am. When e dey talk say im get woman for house, when e dey talk say im get woman for house, na because say the Edede don frustrate now. If dem born am well, make e go toast young girl. E no get anything to offer a young girl. E no dey fit dey work. Anything wey na Edede na dey give am money. Na woman wey go dey give am money when e don old, na im dey stay with. Sorry. Because e no get choice. This Edede no get choice. E ain't give choice. This Edede of 75 years old no get choice. If not, e for no dey there. If no woman go fit dey with am, e say, "Dey shut up." If to say dem dey record now, if to say me know say you go turn this bad head, I go record you. Then when they go, we are gbina. You know why this Edede never bring am come out? This Edede, why never bring am come out for social media, beat am? E go dey threaten this Edede say e go go put fire for the Edede house. Im mama, e go go burn im mama, burn im mama, burn im papa for the same house. E say if this one bring am come and come disgrace am, e go go burn this one mama and papa for house. E go go kpai dem because this one know say na omila, na thief. This one know say na kidnapper. This one know say na anini. So e go dey use that one dey threaten this Edede. E go dey use that one dey threaten this Edede. Na the Edede still dey. Even Edede come even tire. Edede dey say single mother better pass am. Wa gbe o, come swear, November. I dey woman for house for how many years? Shut up! Gbe o. If not be Edede when e liquidate, which woman, young girl fit dey with you? Imagine young boy wey never reach 35. E no fit see a girl of 20 something, 29, 30 dey with. You no go know say na bad character. Any small thing you go dey curse this woman. You know as Benin people, na Benin useless men dey be that character. You go every time they swear for this one mama and papa. Oh, wa mo bogbiyan. You go even call those ones swear for them. You say the woman, "Shut up." And if you no take time, I go still bring all everything come. Yeah, have ya la dia. Imi, agbuwe. I go make sure say, when you dey talk to Enogie, Enogie wey take better pass you. No be here. Ma. Na me go bring everything for your enemy to buy you for this media. Why this one never knock your head for live video because you dey threaten am? Dove boyo. Dove boyo mugbume mugbemi ya ni me wo ge ta na wa bivi we wa no gwan na gbivi we ya da. You dey with woman for, you get woman we mo hua. Edede no look date na hue mu hue. The time when he know this Edede, he never get bald head. Omega me bald head. This Edede, this Edede. This one make sure say he finish his life. So that even if he's poor, make he dey there. Every time go dey go France, if they travel around, they go dey fuck women o. This Edede go dey cry for house. This Edede go dey cry for house. I get the screenshot of the one when Edede come go dey cry, they post one girl. They post one girl picture for Facebook, say the girl dey follow am, dey drag husband. You get husband? Because Edede come dey tell the girl say, he come dey tell this useless Lucky say na Obewe. He dey look for money. He no wan work, he dey look for woman money. Because Edede deceive am. Man when he dey find woman money, na so they take dey catch am. Lazy man. You can deceive a lazy man, say you get something. Meanwhile, you no get. He go fall put. You know why that stupid Lucky Osaze no go and gbe? Four put for this Edede. Edede tell am say he get house for Nigeria. Whereas he no get pin, he no get nothing, zero. Now when this idiot Lucky come find out say he no get anything, Lucky now dey look for other women when he get something, when he wan follow. Because he say this one lie. Man when he dey work, when dey fit dey work, dey provide for woman, he go put eye. Wetin go make am anything wey woman get, he go say na because that one you wan dey with am, or you wan go fuck am. Man when he dey work, when he fit provide for woman, you dey put eye for woman things. That is that useless thing wey you dey look for there. He never work 5 euro for him life before. Or man win the 5 euro, he no go fit work. Only wetin he know. He say he wan do pure, pure when they don do, when they don tire. That's why they go apart. I tell am one day, I say, all those girls when they go dey fuck, they go bring your prick come out one day. Because na so you go fuck, you go fuck the one wey be Enogie friend. You go video you, video your prick, go give Enogie ewi. He say they no go try am. He dey leave Edede now. They leave, he say they leave Edede because he dey find woman when he, since Edede no get something, when he talk say he get. Now they look for another woman wey get money. Or make I come talk the one when he introduce to me. Person papa when they do pure, he no dey take care of those children. He no know how they take dey eat anything. Egba oriyan. He no dey follow. Na that Edede go dey use one dey cook. That one get man. You know say some women wey be say their own don finish. Oriyan phone. So they fit dey take anything from man. Na be this thing. If to say this girl life never spoil, if I not dey with that stupid Lucky Osazen Ogun Agbeyada. If to say this girl never spoil, say e never old. If I not dey with that stupid lazy Benin youth, if I not dey with am. How many times Edede dey talk say he wan comot? You go say, Edede go say dey talk say he wan still comot, leave that. Imagine person when he old pass you. That's how bad character that boy get. That dirty thing. If he use 1,000 euro take smoke igbo. I call my father one time, say, "Ah, why e be say young vibrant man go just smoke igbo?" The time when I put am for house years ago, he go smoke igbo finish, he go just dey sleep. If he smoke igbo, do toto finish, he go sleep from morning till night. Na because of live video, he no come dey sleep again. He go dey live video, even for TikTok, he go dey smoke, he go dey come out, he cannot stay for 2 hours without smoking igbo. They look am na awe oba, oba wa wo me na wa be you are. Wa gbe o. If to say me know say you go be this household enemy. Avie mi ni mi a pack la dianenu gbe o wa gbon. Because I never have that thought say this idiot go turn bad head. If not, who we are wune, who we are wune, you for don die. Who we are fian wune, dirty man. If your enemy when ya gboa, since where you say you won't give enemy, wetin no dey my body make they take beat me. Me, no be say e no still dey, we still dey. But if for many well well, the whole world for really see the kind idiot when you be useless, stupid, lazy thing. Na wa bear you are. Ama bi okpe ama se nu sungu. Lazy, stupid boy. Wa gbe o. You say I no dey with man for house. I rather not dey with man for house. As I see dey so, you no see the man when I gree for, the man when I born for. Or the many say now because say that one even you come Europe. Or man lazy when you lazy no gbe o. If you come Europe, all that like we boge. If my baby daddy is more than 40 years, but if you understand, you go bless na you born na wa bear you are no gbe o. You and my baby daddy go stand, you go say na you born am. You are the grandpa. You know say I say you be like your papa. And he senior you. My baby daddy senior you, no be here. But e be like say na you born am. Mother wey na gbon fear, wey na gbon fear make. Thank you, the world queen. Wa de va wa. As my baby daddy see be, iye lue ama wuwe. Me, I no fit. A man like you, I no fit stay with am for one day for house. 'Cause uwe ho ho ha. Uwe gbin. Well, we go see who go beat each other for this social media. Ohamamu, where you small rat. You know how many years I take senior you? Thank you for the star, my love. I dey hear some people say na my elder brother, elder brother gbuwa. Na Ogun dey kill you. You know how many years I take senior am? That's why I go beat am like small pikin when e be. Small pikin when e say don dey do e grandmama toto, e say na me want to shine. I go beat am like that small rat when e be. You know how many years I take senior am? Na wa be you wa wa, and you wa wu wa di. Okay, Rudo gi hi oma. Rudo gi gba pa de se rere. Una wa di me wa wa be you wa. The small rat of yesterday. When we dey grow, when we dey grow, dey come. Because say na man. My father, we see that time when we say we dey fight, we dey fight. I go bring am come, I go beat am gele gbe. My father go dey talk say, "Oh, bo gbe right from time. Oh, wa gbu we very ana. Oh, wa gbu we very ana." Then ya gbu e. Because I senior am o, but they come dey feel say as e be man, no know say na useless man. Say you go fit beat me as a woman. Oka mere nu we ya gbi me ana wa be you wa wa gbono gun ana gbe. Ero ko no be nu e kije. Ye de ne ni I dey come for those one. Am I there you and me? I no go rush you because you na household enemy. Me rush you where? Imi hari you where? Me, I go chop you. I will chop you pieces. Anything wey you get about me, come bring am come because you, imi I finish you well. I tell you say make you no near me. I warn you. I warn you. I no matter I will send you to prison because your criminal record, iya so se gbu, emi a so se gbu we. Iya ehwi we ye gan. That thing wey make it come out for your mouth, you say you won't give my enemy light to saga me. Emata. This your bastard so. Na no bo don go na ni ho ho ana. Wait for me. Useless thing. We no bo gbe. O bo gbu e. Uhun dana ne. Ne mama dead body. Why did you pause it now? Why did you pause it? A mama dead body. Yet you go west you for one day. E te dede ho ho. E dede look date. You go carry dede come, you go see beat am. Oze gogo gogo. They no need na look date. Only na ho ho. That one fit stay with you for the same house. You say you wan go marry am. I dey fear they allow am dey come my house. Years ago when he bring, I was like, you no see small girl, very ugly thing. Go see Mali wife. Mali wife fine young. Kennedy wife fine young. Because all those ones dey work. See, there is nothing like a man. A man dey work. You get your own money. You can choose a wife. He no get choice. He make him choose which woman wan dey, which young girl wan dey with am. To dey with young girl, you have to have a good character as a man. You have to be able to be working, providing. You look that one like person wey fit provide. Only no bog gbe Mariana no gbe Mariana. Ask am whether he don work buy milk for this imbecile children when he born. Look me, look bush. Even the money wey they dey pay am, wey they dey pay the children for government, when government dey pay them, you go use all of them smoke igbo. Oh yeah, yeah, the igbo. Na only you to dey smoke igbo, dey fuck. Dey look for toto wey wan dey fuck, dey go. Emi ami on gbuwe, emi ami. Ya mi. Dey look for toto wey wan dey fuck, dey go. Mama dead body. Go here, go here. E social media na diri yo here ho. A social media now. On in may finish. He carry pikin come social media. With I tie rope for a pikin neck. Yeah, na ya gbewa. Okay. Now one hand he get, one born handicap. A wheelchair na waje. No. A wheelchair now na here waje to your na wheelchair this one dey. That one, you go cry. We wa so you cry. We wa so wu. Anytime I get your time, I'll come give the proof and evidence. Mama dead body desperado. You, your beating go long. You that one, your beating go long. Oh, we have a time. But now this household enemy now go deal with first. Yeah, lue. The time when I dey talk to am, when I dey warn am, when I talk to am, e go dey do. E see small view. Me, Sarah T Boss, I am the highest view on this social media or this Edo or whatever. A view. Ogwo the phone me. View no dey move me. E just see small because this one no get, e no get supporter, e no get real fan. E just see. If you no talk about me now, you no talk about me, talk about Queen Rita. Owe mana ladion we ado. Owe ado gbina na gbina gbua. Nobody go wash you. I go finish you for this media. You dey carry me come out. Come dey tell them o. The thing wey say you wanted about me. Na only that one they will tell they come there o. Come dey do gbina na gbua the media na we. O de kun ne Frankie me no na survive where where. O we are me the media na we survive. Odekun na odekun we we survive eh. E Frankie mi odekun ona survive eh, we we. You no go so. E Lucky Osaze who survive eh. We survive eh. Wa ladian do gbina no go we. Then na you vabish wa o. They talk to me as if I be mate. No, yes, one who hate they no cool. They talk to me as if I be mate. I be your mate. I be your mate. Now what bear you are, wagbon. Uhun, enene, uhun, zanu mo de no na gbakpa. Now, so the time when I bring you come this Pamplona, now so you be. You remember where Pamplona, na the wega Asia. When you come Pamplona the first time, you don't know how much I take do shopping for you. When I bring you come this Pamplona the first time, you don't know how much I take do shopping for you. Eh, oh, me maka dead no no na ri uri oko. Ume ni go ni I was shopping we. For this Europe, you don't know how much my money you don shop. No na hear me and you egbe. Only now all those things na go make am nothing when you go plan when you go work for my body. Because eyi ni ri ye ba o ma gbo ma. Cause eva igi men we o ka wa hear me and you wu your logo ma you egbe. No be only Nigeria for shop my money. In short, maybe na this Europe one even worst. No go adogun ewe. Ya zia be you eko. Ya finish you we. Let's go. I don dey work on you for Bilbao. Everybody wey dey Bilbao, all your haters, iya hate you when you where make you know say they fit beat you for Bilbao. E no dey feel the fat man like am. They carry am come for Bilbao, they beat nonsense comot for him head. Yeah, when now I go support all of them to beat the hell out of you. Iuma ma ogwa when you who anu jeni hena to bue. Are he record they post eh. Everything when I go dey do you, I will dey put am for public. You are my enemy and you are my enemy for life. You are my enemy. You are my enemy for life. Una dori you. He say na he do birthday for me. Na he do birthday for my son. If you want meet am, meet am na. All those uncle dey talk say na he do. Una know that one that person when he go fit give person for how much he want do birthday for my son. Eh, don't want bug be na come swear now. Ari la janu ya tie boy yo de wo gele we birthday no we me. Na wa bi no gwa na gbivi we na ya da. I no invite anybody for Pamplona. If people wey I invite, na come. If anybody dey this Pamplona, apart from two people wey be say no come, I no dey mingle with Pamplona useless people. I don't mingle with them. I do my birthday as e reach, but I buy things many. When I do my 30 years birthday, you know as I take do am? Few people wey I invite, everybody chop. I buy, I dey do my things excess. If anybody dey Pamplona say me invite am, e no come, apart from two people wey no come because dem dey work, make dem come out. I dey mingle with them wey concern me, concern them. Do I mingle with them? You dey see I dey pack all those idiots dey come my house. Pack dem come my house, come do wetin? Na few people wey na those one. Oh, one, na every idiot la. I stay away from there. I say, if we see for road, we greet. He say dem no, people no come. I invite them, etinya. If anyone dey say, na so I invite them, dem no come. Make dem come out. When you allow Daniel to tie, I invite them. If for Europe, if you no invite person, dem go come your house. If you no invite person, dem dey come your house. Na Europe we dey, dem go come. No be even how I carry now. How much more say anybody can come there? Wa dey vai wa sungu. Wa bola we gbe say na idi. Na money wey take dey smoke igbo, na I take do the birthday. I no come see money. Ime ma mi me ya borrow. Na wa beg you wa gbon. Go swear put for Nigeria say na you do my pikin birthday. No sungu no gun gbe wa sona. No oge gbe. All those lie wey dey lie, and now I go take finish you. E be laje gbe wa gbon. E do you laje. E born you. You dey carry juju for social media. Oh, we are here to no gbe. As you take do so, na so you take run come out for this social media. For this social media, where your end no go good for this social media. Allah, me, imi are your boy, I finish you. I be dey support you for this social media before, but now I'm going to finish you. Your end is going to be brutal. End where our brutal. End where here man. Oh, we are here mita mita ve midiana. You know what do we not say we. You never even enter play. You walk on. Don't be you. Oh my gbon we hin. Oh my gbon we hin no gun gbo e wa gbon. You can dey do like really ọ̀rọ̀ ọ̀bọ ọ̀rọ̀ where. If they say me you go police station now, which paper you get to put for ground? I be think say na passport they put for there. A passport amuyo to a station or a court here. How many case court you get? You know say you no go get paper for this Europe. Where they gbe mi ebe? Where they gbe mi ebe? And I will make sure of that as well. For Bilbao. Now the juju go finish am o. You dey go dey run on juju. E don turn the bastard bunch wey rotty children to juju. Make una go dey give them the useless money. Now if una give am money, give all those children money, no be them. You see all those one wey they do. I no go fit come dey fight them. Na very useless boy o, Lucky Osaze. Na very greedy bastard. He is not doing all those things because na because of the money wey they use them dey collect. Because all the money wey they use all those children dey collect, those children no dey get all of them. Never. Now, why did you off the telly now? Eh? You don't off the telly now, you don't dey tell. Wait, let me on it. If he dey give the children everything, make he come tell una, make una ask am, make he come tell una. That is why he dey form say he love them. You love the bastard wey you born. I'm not trying to say na another person pikin. But your children, you love them. Wa zua hypocrite oh, where? Everybody go know you now. Ah, wow, where? Now me, see. You see when I go dey cover. Na me be your cover for this social media. When I go dey cover for you, you go say na me you want to shine. Now everybody will know you. Come tell them wetin they never know about me. Bring it out. Let's go there. Anything you get, give them. The bastard wey you born, you love them. Say na bottle wey she dey come dey sit down like other governor mo gbina wa gona. For wa ve ge o. Really? You love them. Hey, yeah. You even know whether they dey exist before? Before they even come media, wetin you don do for them? The one wey you do last year, na make me not put my money. And I say anything wey wan happen, when I disgrace Bochowe before, imagine go your hand dey spend money. Na only small money I spend. You say you wan spend, and no be make you for collect money, no be make you do am. And the money wey you collect, e no pass the money wey be say you spend. Go tell them na e no pass. Wetin make you dey carry dem dey do all this? No be money wey you dey use dem dey collect. Follow this my page, my people. I say I no wan dey do Facebook again because money no dey again. Igwere Facebook. I no fit come dey nyana gbame for free. Na this bastard say he wan use me shine. Me rororo. Me. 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 30 balls, me. Me. Ofen. Ofen, and I will treat you like Ofen wey you be. You are a rat. You are a ratata. Don't bite me. Boy. Beat yourself. I no dey cover anything for am again. Never. Make una dey watch now. You dey watch. You dey watch wetin I wan do this bastard. E go long. Make una dey wait. Make una dey wait. He say he wan turn me to. He say he wan turn to household enemy. Make una dey watch wetin I go do. If to say me even get the sign before, me go allow this idiot come my house again. Do me you come my house. That's why I dey thank Mother Earth. I dey thank my ancestor. Dey thank Mother Earth now. Say you too show yourself. Because if to say me no, I for not let you come my house. You and that old cargo with this your in bedside. I dey allow in bedside dey come my house. If to say me no, I go let you come my household enemy. I will open my door for you. Wa sungu. Ike women. I go open my door for you. I don come your house before. Mary Oguwea. I know where you dey, but I no dey come. How many times you don do all this thing bedside, I dey come? Even to the extent I say, when he dey fight, dey talk say, he say he wan marry this Edede. They come say they wan do discount. I never see where they for dey. This one, this liquidated Edede. The family come dey call say that they do discount, make he come put money. You don see where they for dey use pikin. You dey use your daughter dey beg man. I was like, when I hear that matter, I was like, they say they do discount for marriage. This idiot come tell am, this a liquidated, they say they do discount. Say papa say anything, make him bring. Like now, my father go dey talk say make man anything. Why the no problem. That means the person don already know say this they don already useless or funny. Come swear say na Shogeta. Don't fe boyo, don't mwe bog be your no. No be person wey liquidate. They dey do discount for. Even with that one, he no marry. Even with that, he no marry. Even with that one, he when he useless, come see the form. Honor your form. Cause if to say the dey good, why you never marry? Single mother by stupidity. She don old. She over old. The first day when I see her was now I tell her. Now I call her say, as a junior brother, I go say, you no see better person marry, better person friend. Even a friend, there is one of a friend that time. If you see that one girlfriend, before that one come marry her, we are go her. Now this thing now you want, you no see better person. No be she be the only boy. My father get another boy. This one are the most useless one for inside. No be him be the only boy. My father get another one. You no see better young girl marry. That's why this, right from time, the spirit, me and this idiot spirit, he will never and never ever will you ever cross my path. Imaka like her before and never now. If you were now, I'll finish them. You say na my pikin you wan drag. Let's we go drag each other pikin. Let's go there. Like and love and share the, for mama dead body, mama dead body. The injection wey I give you today, fair use that one whole body first. Go explain to people why you get wheelchair. Why you get wheelchair pikin? Fair use that one whole body. Hello. I do. Good evening. Do. Okay. Wẹ mi mẹ la dani yẹn since. Mẹ la dani yẹn since. No, iya wa gwo wo here here. Where be bow na? Where be bow na? You understand? So, no one, that is, okay, queen. Stress. Okay, okay. I dey, oh, I want to say, the work queen, the name, now we VIP queen. VIP queen. Yeah. Come on, me. You understand? So, I shout, so I relax. You also, one of you got 20 in your money. Of your hand, dog is back, say, queen is on board. Apa we ta, we ma be hu nu, we wa wa nu yi. Unu no ya la luhe no keke. We, thank God who me o. E you no ya so la luhe no keke. Thank you. Iwe de nika mi na where. Wo wi ana mi mi na wunu e wa wunu e unu zan wunu ah no na we. Wo na wo mo pi ye wa mo na ria. You know they look him na rotten toto when they leak. A mad cancer, no, mu wa gu wu edede ni ona wa mu, but of a mad cancer because ọmọ no no iwa keke very oni, that is who where wa isi e. Thank you. Ẹ wà nù. Ẹ wà nù. Ẹ wà nù. Thank you. Meme egu webe mi unu ẹ o. Ọpẹ na wa. Ọpẹ nunu ẹ kẹkẹ. Ana ama we na lalu, lalu he dede. Fiangu ba mi ge Facebook. Ige Facebook. Igo yere Facebook ya. Igo yere Facebook. I pray. No, no, nya ge party bara. Mi ya we video. Owa we video kasa ni no mu onu me wa iwe sa no bua. Ona ma ebe on hospital no hia ni a o. No wa Ejo. Emi ame wa vun egbe because the way no ya wu he no kekelele ya hia. A wu he dede na ni e wa wu na no na se no ya me mi ame. Gunu e na gunu e keke gbe wa na wa be unu e no keke no ya fila kan gbi me gbo bi me. I go teach you lesson. When a boy any ete, can you imagine when a boy any ete, if you vera se. When he be a canny what twin, so that's one via lelo da ye lala. Kakabona. Ni ye hi aji ye ni o wa. Ni ya wu. Ona. Okay. Iwa ma like ya. Ejeme. Okay, digbina na digbina we se ani ne. Ayelala ni ogbe. Ayelala ni ogbe. Ayelala ni ohin agbe. Okay, let's assume now we fine ya, but what of a saga ni e usi se o be yen tawa. Ah, when I'm well, that's one I'm well, but O se me na ta e na we gbi yen mu ebo ni gbe ki en ki vie na. We wa so ni aye oni. We ami odekun no odekun e be media no. Egbi yen mu ebo ni gbe. We me e video pa ni afian ya fi video re kede. Nyenuta. Oh, network. You know, you come for us. When I get the message, iye o ba wo shi awe kina pass ni awe le gba baba na no ya ra o ye igere. Na. Iye ye gba o ni gi me abito ya we vera ya gi me. Ozuo ya mi gbe mi ba. Obi oka tun. Update go me kama we. Wa oni ku we ye papilloma ni re before 2 weeks. He send the way out the country the man. When he tama we na. Obo abai. Wa oni send the way out the country ni wa je wa papilloma wa. Address where women ni. He send the way. Mama oni me de a street in where. A government a ya go where the fua. Where is a ye cut ye cut ye cut ye cut. Yeah, na. Yeah, na. Your man go tell you. He know na. Well, no man no threaten him on Facebook na. He may be zaza. Ama eswe saga we mu ebo awe to re wa o. Eh o. We worry. Oga ito re fo ne owo wo ma ve to.